kolme noore filmilooja lühimängufilmidest kokku pandud Karikakramäng jõuab kinoekraanile 1977. aasta lõpus. Ühel heal päeval, see oli 76-7 vahetusel, kui kasett või siis nimetatud novellide almanah läks töösse. See novellide almanah on minu arvates täpsem, sest see määrab saanrit, see määrab seda noorte, rohkem kui noorte kasett. Ja Tallinn filmis oli suhteliselt soodne kliima tollel hetkel, et meid võeti ikkagi perre vastu. See oli minu meelest Enrekore algatatud projekt, kus noored filmitegijad, kes alles olid tulnud filmikoolist, see tähendab Peeter Simm. Peeter Urbla oli lõpetanud Moskvas kaheaastased teiste režissööride kursused, kui ma ei eksi. Ja siis oli see tendents veel, et tuua värsket verd filmi sisse. No kõik filmid sünnivad raskelt. Iga üks neist sünnib omamoodi raskelt. Selle filmi sündi kergendas vast objektiivselt kujunenud vajadus. Kõigepealt vajadus noore loomingulise kaadri järele ja majanduslik vajadus, mida siis lahendada võis ainult noorte kassett. Simm, Toomas Tahvel ja siis mina, et saime selle pundi kokku. See oli tore, et tekis mingisugune ka uuendus või mingisugune facelift. Tallinn filmi niisuguses veidi hallinenud värskuse kaotanud näos. Noorte lavastajate filmialmanahi kavandatakse Tallinn filmis juba 1960. aastatel. Kavatsuses saab asja alles 10 aastat hiljem, kui stuudio uueks peatoimetajaks saab Lembit Remmelga järel Enrekor. Enrekor oli geniaalne mees selles suhtes, et ta suutis ka Andrei Tarkovski sellel ajal, kui ta oli Mosfilmist välja lükatud, mingiks ajaks haarata Tallinna, leida talle töökoha ja esimene töö, mida ta tegi, oligi meie selle kasseti juhendamine. Ilmselt mitte sellepärast, et Rekor oleks nii väga lootnud, et Tarkovski meiesugustele tainastele midagi võimeline oleks selgeks tegema, vaid sellepärast, et Tarkovskile lisateenistus pakkuda. Andrei Tarkovski oli meie kunstiline juhendaja, temaga seob meie stuudiot, nii-öelda vana sõprust, on kirjutanud meile senaariumi Hoffmanniana, mida ta kavatseb ise tulevikus lavastada. Karikakramäng, see on kokku kolm armastuslugu. Peeter Urbla lühifilmis senaarium on kirjutatud menukirjaniku Kurt Vonneguti novelli Pikk jalutuskäik ainetel. Vannekotti ma olin kõvasti lugenud, aga nii lihtsalt ja selget lugu ei olnud ma tal varem lugu ennud. Ja millegi pärast see hakkas mind mulle imponeerima. Lähme jalutama. Ma abiellun. Ma tean. Peeter Urblale minul oli planeeritud selle lühikese poole tunnise novelli sisse 8 objekti. 8 võtteobjekti. Ja me tegime väga põhjaliku tööd. Mul olid fotod kõikidest objektidest, lausa kaadrite kaupa. Ja siis, kui me Andrei Tarkovskile näitasime seda, ta hakkas naerma. Ta ütles, što vy, bratsi, transportnimi rabotami sabiraetis zanimatsa ili kino snimat? Me tõesti läksime ja Kadaka külast leidsime eestiaegse maja, mis tuleb välja oli tollel ajal olnud bordell, aga ta oli väga ilus, seal oli palju kambreid, 2 korrusel, kõik oli kift. Seal oli igasuguseid käike, treppe, uksi, mis andsid täitsa sellise võimaluse, et seal võis seda teekonda nagu ette võtta. Minu ülesandeks on siin püüda anda edasi selle kummalise ja toreda maja atmosfääri, mis väga hästi läheb mu meelest kokku selle loo dramaturgiaga. Lähme vaatame väljaspool. Tähendab, on tähtis säilitada selle maja omapära. Tema on niisugune kummaline, veidi müstiline õhustik isegi. Maja oli, tundus nagu veel seikluslikum. Tolle hetkel mulle nii nagu mingi Hispaania fantastika. Tulid noored režissörid ja muidugi nad tahtsid endale ka noori kaaslasi. Täpselt sama olukord nagu praegu. Ei läinud ju keegi seal Korifeede juurde, Rein Raamatu või Halja Klaari juurde. See oli kõik kollektiivne töö. Me olime kõik noored, kõigil olid oma arvamused, arutasime, kuidas asi võiks olla. Kellegil tuli hea idee, sai tehtud niimoodi.
Tuleb välja, et sinuga on hoopis raske. Sulle ei meeldinud? Elle Kull ja Lembit Ulfsak on kinokülastajatele tuttav ekraanipaar juba Leida Laiuse Uku arust. Sellest ajast peale algas mul nagu sõprus ja selline hea kolleegi suhe Lembit Ulfsakiga, kellega ma siis varsti pärast seda tegin mitu filmi järjest. Lembit oli värsket veel vist isegi Moskvas ja pooledi Moskvas, pooledi Eestis suur ülevenema staar, keda igaüks tundis. Alguses mul oli isegi mõte teha Kibuspuu ja Rita Raavega. Ja ma kuskil 10 aastat pärast selle filmi tegemist ma juhuslikult nägin seda näitleja proovi. Ja Tallinn filmis ühes pimedas kamorkas ja vaatasin seda ja suu jäi lahti, kui hea see oli. Ta ei osanud, jah, ma ütlen küll, ei osanud määrata sisetegevusi veel, tunnetada seda, kus on sisemine sündmus ja selle tõttu ta võis mitte kokku tema kavatsusega tervikuks saada. Ja üks kriitik isegi kasutab, ei tulnud sulamit. Kuidas ennast tunned seda filmi tehes? Halvasti, halvasti. Miks? Ma ei oska teha. Tähendab, et üks niisugune, ma ei tea, see ei ole kummaline kogemus, aga täitsa tõsine kogemus, et kino tegemine on ilmselt palju raskem kui mingi muu asja tegemine, mille mul parem pistmist on olnud, täitsa tõsiselt. Mul õnnestus enda jaoks mingil määral tõestada panoraami sellist iseäralikku omandust, et film üldiselt liigub kunstlikus ajas, kuna sa lõikad kõik tühjad kohad vahelt välja, aga panoraam liigub reaalajas. Ja see reaalajas liikumine tekitab selliseid omapäraseid pingeid ja nagu mingisugune paratamatuse moment tuleb sinna juurde, et tegelikult võtta, et kui see nüüd lõpeb, millega ta siis lõpeb, mis siis juhtub. Teine filminovell Almanahis kannab nime Salakütt. Selle armastus kolmnurga loo kirjutab Osvald Tooming koos Jaan Toomingaga. Jaan Tooming peab siiski Salakütti filmimises teatri tööpärast loobuma. Tooming asemel kutsutakse lavastajaks Toomas Tahvel. Selle lahkumisega koos jäävad kasutamata ka Jaan Toominga eksperimentaalsed ideed. Süžee ja alus oli sama, kuid lähenemine ja esteetika oli totaalselt teine. Ta oli eksperimentaalne ja visuaalselt hästi radikaalne. Ma ütlen, et mustvalges graafikas oleks see tulnud. Ja Rekkar ütles, et ei, see lõhub kolmenovelli terviku ära. Ma olin nii pettunud, et Jaan ei teinud. Et ma ei tunnud ausalt öeldes huvi enam, keda seal valitakse või mida. Ja siis, kui tuli Toomas Tahvel, ma sain aru, et Toomasel ei olnud kontseptsiooni. Ma proovin veel juba. Läks. Ma mäletan paremini Arvo Ihod, kes oli niisugune temperamentsem, energilisem, kes oma niisuguse konkreetse mingi suhtumise või emotsionaalse hoiakuga palju rohkem nagu, kas mind toetas esiteks väga ja julgustas ja andis mingi vabadustunde või julguse teha rohkem, kui siis oli see Toomas Tahvel. Tahaks nagu valida küllalt head näitlejad, see aga nõuab ka enese poolt tugevat nõudlikkust ja sellepärast ei ole enesetunne just kõige parem, aga vaatame. Läski on üks meist. Osvald Toominga lühilugu filmides panustab Toomas Tahvel meistriklassi meesnäitlejatele. Ainsa naisosa saab lavatudeng Külliki Tool. Ma mäletan, et miks mina, et ma ei ole ju üldse filminäitleja tüüpe. Minu kujutluses filminäitlejanna peaks olema midagi habrast õrna väikest. Et mina olen üks suur maatüdruk, et kuidas mina järsku filmi. See kohmetus ja selle ületamine, et ma ju ei sobi filmi. Aga samas, et ikkagi valite, siis teatud niisugune meelitatus sellest.
ja suur ärevus, suur põnevus kogu selle asja juures. Mees, kes otsib salakütti, jõuab selleni, et ka tema naine nagu tegeleb omamoodi salaküttimisega. Seal naine oleks võinud olla natuke küpsem, kes rohkem eluvalu ja kõik on juba tunda saanud ja selliseid raskeid valikud oma elus teinud või et siis oleks see kindlasti märksa niimoodi võib-olla mõjusam olnud, et ma olin liiga noor ja liiga laps ja minu jaoks kogu see maailm oli nagu teoreetiline, need valikud või need pinged, mis seal siis olid. Miks ta pidi ühe vana mehe vahetama teise vana mehe vastu? Et selline asi. Et kas seal siis nooremaid võtta ei olnud? Kolmapäev õhtul. Oli vamba minuga. Kalju Saaberi novelli Mustlased tegevus toimub 1950. aastatel. Peeter Simm asetab Saaberi jutuainetel kirjutatud stsenaariumi 1930. aastate Eestisse. Tätoveering on murdeealise maapoisi esimese armastuse lugu. Casting oli meil tehtud ja nii toimetuskolleegium kui kunstinõukogu kõik tollased institutsioonid, need olid selle kõik heaks kiitnud, kõik pidi väga hea olema. Nii kui Tarkovski seda nägi ja kuulis, et see näitleja, tal ei ole näitleja haridust, või ta oli isegi näitleja tudeng, eks ole. Ja veel üldse talle tundus, et see näitleja, kelle meie olime valinud, et ta on niivõrd brutaalne, et ta oleks kirvega selle meieri lihtsalt pea lõhki ja oleks kogu lugu ja viiakse vangi ja ongi sellega filmi lõpp, et hästi lühikes kui see tuleb sellega, et seda pikalt ei kannata. Kukkume asemel proovisime Hannes Kaljujärve. Kukkumägi oli väga tagasvõitlik, noor, kõhnukene poiss, aga ta oli valmis igaks asjaks, tähendab, mis oleks head teinud filmile. Kukku meeldis Tarkovskile, nii selle kinnitas kohe, nagu ta portreed nägi kohe ära, praktiliselt juba filmi proovi vaatamata. Tal on Rakveres üks pätt kohe algus peale, tal on. No. Tallu Rakveris üks päit istub praegu kiri kinni. Tarkovski kirjutas finaali. See väga mõnus finaal, kus Arvo Kukkumägi on praeahju külge kinni pandud, rebib selle praeahju välja sealt pliidist ja läheb siis mööda pikka vonklevat teed ja mustlas poiss siidist hommikumantliga, õpetab siis Eesti meest, kuidas elus peab olema ja elama ja kuidas naistega peab suhtlema. Hallo, Rakveres üks pätt istub praegu kinni. Mul on siin muuses olemas originaal Tarkovski tätoveeringu episoodide plaan, jooned, kastid, kus mis asi peab oma vahel seotud olema, nii et seda ma hoian nagu silmad ära võib-olla panen kunagi seina peale. Siis ta vaatas materjali, kui oli esimene montaaž nagu tehtud ja siis sai muidugi jälle sõimata terve keretäie, aga noh. Ja sa võid ette kujutada, et kui keegi teine sõimab, nii sama toimetus kolleegium las sõimavad, eks ole. Aga see on sama, nii kui tuleks Jumale sõimaks sind. On ju? See on ikka natuke midagi muud. Tarkovski ütles, et niet, brat, u tebe mazgi между пассатижами. Ta ütles, et ei, sõber, su aju on praegu kinni pressitud, sa ei ole vaba. Ma teen siin vabaks. Ja ta monteeris kogu selle loo ümber ühe päevaga niimoodi, et ta pani kokku päeva ja öö, õhtu ja hommiku, väljast ja seest ja näitas, kõik on võimalik teha. Kinos saab kõike monteerida. Ära ole kammitsetud. Unusta ära kiki reeglid. Nii, nüüd on sul siis see asi segamini löödud, nüüd hakkad uuesti ise monteerima ja ole vaba. Vaata toru see ilus mees. Kuidagi lahedalt, mõnusalt, ise enesest tuli see asi kõik. Mul on meelde jäänud, et meil ei olnud teksti, mida konstaabel ütleks oma pojale, kui see tätoveeringuga koju tuleb. Siis sai võetud, seal mingi raamat oli võtteplatsil, ma ei tea, mis raamat see oli, ei mäletana. Sai kuidagi näpp peale pandud mingisuguse lõigule ja sealt lõigult sai tekst võetud ja seal tekst läks nagu rusikas silmaauku absoluutselt sobis sinna. Nüüd on nahk on nässus ja mis seal oli, seal midagi lisas juurde.
Ma lasin endale linnu teha. Ja ongi kõik. Nahk raisus. Sellest ei saa enne lahti, kui sulle kirstu kaas peale pannakse, saad aru. Arvo käis veel Tarkovski võtteplatsil ja ta ütles, et loodust võt, niimoodi, kus filmitakse, tead, et alumiiniumi pulbriga seda pihustatakse põõsaste peale ja lehed jäävad niimoodi õbedased ja mustfilmi, valge filmi peale hästi kummaline. Selge, kui Tarkovski nii tegi, loomulikult meie ka, eks ole. Terve film tätoveeringu filmitud 28. objektiiviga. Miks? Aga sellepärast, et Greg Toland on filmid 28. objektiiviga terve Last Picture Show. See on piisav argument. Peetriga oli alati väga meeldiv töötada. Ta oli muhe, ta oskas pulli teha, nalja visata, ise enda üle naerda. Filmialmanah Kari Kakra mäng jookseb kinodes ainult nädalapäevad. See eest jääb kassett pikemaks ajaks ringlema filmiklubides. Uute tegijate tulek tekitab elevust ja poleemikat. Näiteks noor filmikriitik Lauri Kärk on oma märkustes üsna salvav. Teatrilavastaja Ingo Normet omakorda kaitseb debütante. Samuti toetab kolleegi esimesest mängufilmist tunnistav Mark Soosaar. Ootasime Tarkovski tulekut, jäi ta tulemata, kui kolmest mehest nüüd võrrelda, siis Peeter Simm tuli selle kaudu. Ja siis on ju kasetti või almanahi tegemine ennast õigustanud. See film õpetas mind kõvasti ja ta andis nagu ka mingisuguse professionaalse aluse. Pärast seda mul läksid vist üpris kiiresti, tulid juba järgmised filmid ja ei olnud nagu... Ei olnud nagu sellega nii öelda sai osta pileti tegijate hulka. 78. aastaks kavandab meie kunstise filmide peatoimetus uut noortekasetti, kus lähevad töösse siis meie kolm järgmist noortrežissööri. Paraku läheb rohkem kui 20 aastat. Enne kui kinno jõuab Peeter Urbla toodetud noorte almanah, kass kukub käppadele. Kriibid silmad peast.